Yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktalarından biri olan Serdivan Göl Park'ta özellikle hafta sonları çocuklu ailelerin yoğun ilgisi gözlemlenirken bakım eksikliği sebebiyle hem hijyen hem de güvenlik açısından ciddi sorunlar yaşanıyor. Kuş cıvıltıları ve doğayla iç içe atmosferiyle bilinen park son dönemde adeta terk edilmiş durumda. Park içerisinde yer alan umumi tuvaletlerde yoğun kirlilik, örümcek ağları ve bozuk kapı kolları dikkat çekerken hijyen yetersizliği sebebiyle özellikle çocuklu aileler büyük sıkıntı yaşıyor. Parkın zeminindeki mermerler ile merdivenlerin kırık olması bakımsızlığı gözler önüne sererken açıkta bırakılan rögar kapağı ise tehlike arz ediyor. Bu durum parkı ziyaret eden birçok vatandaş için tedirginlik oluşturuyor. Parkı ziyarete gelen vatandaşlar belediye yetkililerinden Göl Park'taki bakımsızlığın sona erdirilmesini ve gerekli onarım temizlik çalışmalarının bir an önce başlatılmasını talep ettiler.